Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya ucapkan selamat jumpa lagi dan saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Baik, di kesempatan kali ini saya akan coba react sebuah video, satu ulasan, satu pernyataan dari orang Malaysia yang mengulas tentang bahasa. Kita tahu bahwasanya di Malaysia tentang bahasa Melayu ini gencar sekali untuk bisa diperjuangkan, untuk bisa diantar bangsakan, ya, untuk bisa menjadi bahasa internasional demikian, ya. Tapi sayang banget perjuangan itu nampaknya sampai detik ini, sampai hari ini belum membuahkan hasil demikian, ya. Dan tidak jarang dari pendapat-pendapat Malaysia ini seringkali membawa apa yang ada di Indonesia. Tapi itu hak-hak dia, teman-teman, ya. Kita hanya bisa bereaksi saja, ya. Dan di Malaysia, walaupun di tengah giginya orang-orang Malaysia, para pejuang Malaysia memperjuangkan bahasa Melayu untuk bisa dimartabatkan, untuk bisa diinternasionalkan, diantarbangsakan, tapi kenyataannya, ya, orang Malaysia belum baik untuk bisa menggunakan bahasa Melayu, apalagi non pribumi ataupun non Melayu yang statusnya sebagai warga negara Malaysia, ya. Dan hal ini diulas oleh seseorang dari Malaysia, di mana mereka menganggap bahwasanya orang Malaysia yang tidak bisa berbahasa Melayu itu dikatakan sebagai pengkhianat. Bagaimana ulasan videonya? Kita akan coba lihat bareng-bareng. Oke, ini tidak ada, mudah-mudahan ini tidak terjadi bahasa Indonesia, ya, terhadap bahasa Indonesia. Oke, kita akan coba lihat bagaimana ulasannya. Kita langsung simak videonya. Bahasa Melayu ini saya bercakap dari segi perlembagaan, dari segi social contract, dari segi wasiat Raja-Raja Melayu yang ke-6, iaitu orang bukan Melayu tidak boleh mempersoalkan dengan berbagai-bagai andaian itu dan ini. Jangan soal. Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan, ia punya mesti diikuti. Jangan bagi excuse. Harus diikuti. Saya masih ingat semasa saya melawat Beijing Institute of Foreign Language. Memang harus demikian. Semasa saya naik Chancellor, ya, saya lebih dari 10 anak-anak mahasiswa-mahasiswi berbangsa Cina di China, ya, menjaga kita untuk melawat untuk the Great Wall. Saya terlena sekejap, tiba-tiba saya terjaga, saya terdengar budak-budak Melayu bercakap bahasa Melayu dengan fasih. Rupanya saya sedar bukan budak Melayu tapi budak Cina. Orang Melayu orang Cina di Cina fasih bahasa Melayu. Dalam bas yang saya naiki itu bercakap, bersembang dalam bahasa Melayu, mereka menghormati bahasa Melayu. Tapi mengapa bangsa bukan Melayu di Malaysia ini langsung tidak menghormati? Ya, di peringkat kerajaan tidak menghormati. Tadi kita dengar di peringkat IPTA, apatah lagi IPTS. Saya agak gusar perjuangan saya untuk UKM semenjak saya 20 tahun. Hari ini bahasa Inggeris diagung-agungkan di kebanyakan IPTA. IPTS jangan cakaplah, saya tidak perlu bincang. Di private sector, untuk bekerja di private sector mesti ada bahasa Cina. Apa polisi ini? Jadi harapan saya, Tuan Pengerusi, saya minta kita menyokong aspirasi Perdana Menteri. Kita gabung tenaga, ya, susun strategi, bantu pihak kerajaan bagaimana hendak kita pastikan bahasa Melayu dapat dihormati, ya, dan dibawa ke persada dunia. Tetapi sebelum itu mesti dihormati di peringkat negara terlebih dahulu. Mereka yang menolak bahasa Melayu dengan berbagai-bagai alasan, saya anggap mereka sebagai petualang. Saya anggap mereka sebagai pengkhianat. Dan mereka ini tidak patut dipanggil warga Malaysia. Tuan-tuan, saya amat keliru. Baru-baru ini saya melihat di TV, ramai rakyat, kononnya rakyat Malaysia ingin meminta kerakyatan negara Malaysia. Tetapi satu perkataan haram pun bahasa Melayu tidak boleh bertutur. Alhamdulillah. Sudah hidup di negara ini 50 tahun. Diharamkan malahan, teman-teman. Bahkan satu perkataan Melayu pun tidak boleh. Ini non Melayu yang mengatakan yang dibicarakan, imigran pun ya, datang yang sini boleh cakap bahasa Melayu. Tuan-tuan tidak percaya pekerja-pekerja imigran Bangla contohnya yang bekerja di kedai minyak
Hari pertama mereka dah tahu sekurang-kurangnya 6 patah perkataan. Perkataan yang mereka tahu sebab mereka jual minyak, petrol, perkataan kuning, hijau, merah. Kuning, hijau, merah. Yang kedua, kalau pembeli minyak itu seorang perempuan, ditambah lagi perkataan yang dia cukup hafal. Adik cantik, adik manis. Maksudnya tuan-tuan, kalau tuan-tuan baca buku sejarah bilioner seperti Tan Sri Robert Koch, contohnya. Dalam buku Tan Sri Robert Koch menceritakan tentang bapa beliau, iaitu tahun 18 something, bukan 19. Bapa dia mengatakan, perkara yang pertama bapa Tan Sri Robert Koch lakukan ialah belajar bahasa Melayu. Dan kamu mesti menghormati orang Melayu, mereka tuan mempunyai tanah ini. Itu Robert Koch. Dan beliau merupakan imigran beratus tahun yang lepas. Tuan baca sejarah Tan Sri Lim Gotong. Lim Gotong, Genting. Beliau juga mengatakan mesti belajar bahasa Melayu. Dan beliau belajar bahasa Melayu dengan cepat. Sekarang mereka mengaku diri mereka sebagai rakyat Malaysia. Hidup sampai 50-60 tahun di Malaysia ini, tidak boleh bercakap bahasa Melayu. Seorang pekerja berbangsa Cina yang repair rumah saya, tiba-tiba suruh saya buka pintu sebab dia nak pergi tandas. Dia nak buang air kecil. Dia cakap bahasa Cina dengan saya. Saya pelik. So saya tanya beliau, Malaysia, Malaysia, Ren, Busha. Sure. So saya kata, Malaysia ni Busha. Inilah kondisi kaum Cina di Malaysia ya. Dia nak cepat, dia nak kencing. Maksudnya dia mengaku dia rakyat Malaysia, tapi bertutur dengan saya tidak boleh bercakap sepatah haram. Jadi saya minta kita sokong Prime Minister. Saya minta sahabat-sahabat kita daripada luar negara, sahabat kita daripada dalam negara, saya tahu di hadapan saya pejuang-pejuang bahasa yang saya cukup hormati, merupakan sifu saya sepanjang, termasuk sahabat saya di ujung itu, Profesor Teo Kok Siong. Ya. Oke, demikian tadi teman-teman ya. Di tengah gencarnya hingga saat ini, hingga hari ini ya, para pejuang Malaysia yang berjuangkan bahasa Melayu untuk bisa diangkat ke antar bangsa, untuk bisa dimartabatkan di negerinya sendiri, ternyata masih banyak kendala ya. Terutama dari warga-warga non pribumi, di mana seperti yang diulaskan, saya tidak perlu menjelaskan, mungkin teman-teman sudah mendengar bagaimana kondisi berbahasa dari kaum-kaum ataupun orang non-Melayu di Malaysia. Satu kenyataan yang benar-benar dilihat ya, dibuktikan sendiri oleh tokoh dari masyarakat Malaysia ini, bagaimana kondisi bahasa Melayu yang ditetapkan sebagai bahasa resmi dan selayaknya sudah harus digunakan oleh semua kalangan masyarakat Malaysia, baik itu orang Cina, baik itu orang Bangla, dan yang statusnya sebagai warga negara. Tapi kenyataan ini tidak sama sekali. Walaupun ada, mungkin hanya kecil saja para non-Melayu ini yang menggunakan bahasa Melayu. Tapi sebagian besar seperti kenyataan yang diulaskan dalam video tersebut. Oke, demikian teman-teman ya. Satu informasi di mana perkembangan bahasa Melayu di Malaysia ya, di tengah gencarnya para pejuang bahasa Melayu, para profesor Melayu sebagai pemerhati daripada perkembangan bahasa di sana ya. Walaupun itu sering membawa bahasa Indonesia, terutama penutur bahasa ke dalam pendapat-pendapatnya, tapi itu terserah dia. Yang penting bahasa Indonesia tetap berkembang terus, dan insya Allah bahasa Indonesia pun akan menjadi bahasa internasional, karena ini perjuangan para pejuang bahasa Indonesia. Oke, terima kasih teman-teman, silakan tekan tombol like and subscribe, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.